Nes di wneud y dyweddio mewn ffordd bach fatha traddodiadol? Wel, dyna di'r issue. Be? Da ni'n mynd engaged. Be ti'n feddwl? Da ni'n mynd engaged. Da chi'n mynd engaged? Na. Serious? Dydy Meg a Luke ddim wedi dyweddio. Sori be? Yn union yr ymateb nes i wneud. Serious? Serious? Dim y ffordd traddodiadol. Gyda mi tattoo hi, enw hi ar braich fi. Ond da ni'n mynd engaged. OK. Cut 2. Da ni'n mynd rown Sir Fôn am dro yn y car. A mae Luke yn dropio bombshell arall a dweud... Swn i'n medru neud o heddi ma, rili, sa? Ti'n serious? Swn i'n medru. Ie? Oh my gosh, so da ni ar y ffordd i weld Meg ac Emma wan? Ie. So ti'n mynd i wneud o wan o blaen i? Swn i'n medru. Dwi'n mynd, met, fyddai'n mynd yn really nervous. So mae gennych chdi fatha rhyw fath o fodrys eich chi'n gallu iwsio? Oes, oes. Oh my gosh, mae Emma wedi ddisgyn trwy set. O, ma nhw. Ba, ma da chi? Helo. Da chi? Da chi wedi cael amser bach neis? O, gatho ni spin neis yn y car, do. Da. Look. Gatho ni drafod bach, sgwrsio. A nes i ffeindio allan bod gynno Luke gwestiwn eitha pwysig i ofyn. So, Meg... Ti obviously yn mam amazing, ti'n partner amazing, a swn i jyst yn lygu gofyn i chdi yn official. Fysa chdi'n prodi fi ar Priodas Pum Mil. Oh, ma hwnna'n gorgeous! Hapus? Wow! Neis da. Diolch.